Dú hasin dul a chleachcaig na rutain seo. Dé hailns na rutain seo. sé Airgead a hailn, Airgead. Agus hasin a dul a chleachcaig Airgead an dú. Hasin dul a chleachcaig cuir leis, agus hasin a dul dhèanamh míon gach sgillinn. Ok, ag deireg den leis an seo bíon comas acu a bhí gaine hiig na sgillinn seo, agus bíon comas acu a bhí a chleachcaig cuir leis na sgillinn seo. An té sin háris ar na sgillinn, so dé hacín urrainn sgillinn, dhá sgillinn, cuig sgillinn, dé sgillinn, fiche sgillinn, cuig sgillinn, nót agus dhèanamh. Nes an bring na sgillinn seo lorg san taithneachad. Stocha díreach urrainn na sgillinn seo san taithneachad. Agus nuair a thair dé seo ní sin cuir leo. Agus fuairtí tú sin íochan ag an taithneachad. You could try doing this at home. So lorg na sgillinn, find some pennies or use the ones ar na dúlacha an obrach. Urrainn sgillinn a cuiris, urrainn sgillinn a dhéanamh, dé hailn an freigart, dhá sgillinn, léamh. Dé míon an air. Dhá sgillinn a cuiris urrainn sgillinn. Dé sin a dhéanamh. Trí sgillinn. Léamh. Ok, an air. Fairness, dara ha mis méhiig. Dé míon dé sgillinn a cuir urrainn, trí sgillinn. Ha sin a dhéanamh. So dé a cuiris trí a dhéanamh, trí sgillinn. Trí sgillinn. Ha dé a cuiris trí a dhéanamh trí sgillinn. Nes ar son clás a trí, dé míon nót a cuiris fiche a dhéanamh. So nót cuiris fiche sgillinn a dhéanamh nót is fiche. So an buireadh sa scéalinn aghaidh agus fuairtí tú na dúlacha an obrach a dhéanamh, nó fuairtí tú díreach rut san bí íochan, díreach sums san bí a chrúachaig leat hain. So try your own sums. Fuairtí tú scéalinn san bí a chleachcaig agus ha dul a chrúachaig rutain acad hain.